Shalom man banta kerina, mari ertoto kita, ope denga kita ngoge Kata Dibata i bas bahan PJJ-nta minggu enda. Bujur Tuhan, Kam tetap si nemani kegeluhen kami. Ate kami ngoge ras ngorati renungen perpulungen jabu-jabu kami. Ajarindu kami kerina. Amin. Surat 1 Korinti bindu 10 ayat 23 seh 33, si oge 1 Korinti 10 ayat 23 seh 33. Lit kalak ngatakenca, kai pe banci ilakoken. Tuhu, tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Ola ise pe ngukuri untung man bana saja, tapi inget pe ngukuri untung kalak si deban. Kerina daging si idayaken i tiga banci ipanndu, alu la pedah nungkun-nungkun i bas pusuh peratenndu. Sabap i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Doni enda ras kerina isina Tuhan kap empuna." Adi sekalak si la tek man Yesus Kristus, ndilo kam man ras-ras, janah tetap ukurndu guna ndahisa. Panlah kai si iberekenna man bandu, alu la pedah nungkun-nungkun i bas pusuhndu. Tapi adi lit kalak si ngatakenca man bandu, "Pangan enda enggo ipersembahken man berhala," ola pan pangan e erkiteken kalak si ngatakenca man bandu e dingen erkite-kiteken penggejapen i bas pusuh si la tetap. Labo penggejapenndu, tapi penggejapen kalak si ngatakenca man bandu e. Banci jadi lit kam ngatakenca, "Engkai maka penggejapen kalak si deban jadi hakim nandangi kebebasenku? Adi ngataken bujur nge aku man Dibata kerna pangan e, engkai maka ipandang kalak aku, sedangken kukataken nge bujur man Dibata kerna pangan e?" Dage kerina si ilakokenndu, subuk man ntah minem, bahanlah si e kerina tama kemulian man Dibata. Ola ibahanndu kitik ukur kalak, subuk kalak Jahudi, ntah kalak perbegu, ntah pe perpulungen Dibata. Bagi aku, kupala-palai erbahan si ngena ate kalak kerina i bas kerina si kubahan. Labo keuntungenku si kudarami, tapi keuntungen kalak si nterem, gelah ia terkelin. Tejeng jenda terpuji gelar Tuhan. Mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan. Tema i bas renungen perpulungen jabu-jabunta e mekap, kerina tama kemulian man Dibata. Kerina jadi kemulianlah man Tuhan. I bas ogenta ndai pe, i bas surat 1 Korinti bindu 10 ayat 31, itulisken Rasul Paulus maka dage kerina si ilakokenndu, subuk kam man ntah pe minem, bahanlah si e kerina tama kemulian man Dibata. Kekelengen ni Tuhan, i jenda perlu sipergemetken ras-ras maka kerina perbahanenta, cara kegeluhenta, si enda pe berkaiten ras geluh erbudaya, erbudaya apakah sebagai suku Karo, sebagai kalak Kristen, bage pe sebagai manusia yang hidup dalam zaman modern si genduari. Kuga kita banci nempatken dirinta i bas erbage-bage kebudayaan si lit i sekelewetta. Khususna kita ngerana kerna keberadanta sebagai manusia yang hidup ras menghidupi, ngedalanken, ngelakoken budaya modern si kin enda dampak dari perkembangan zaman, ilmu pengetahuan, teknologi, i bas kerina dampar kegeluhen manusia i belang-belang doni enda, rikut ka pe kuga kita ndalanken budaya tradisi si niwarisken arah orang tuanta, nini-nininta ndube man banta sebagai kalak Karo. Kerna si enda pe harus sipergebetken, apakah budaya yang di mana kita hidup dan membentuk cara rukurta, membentuk caranta nggeluh, i ja pe kita ringan, enda arusna min siukuri alu tuhu-tuhu. Enggo nge kebudayan si ilakoken kita lit i je kehamaten man Dibata, lit i je si mereken dampak si mehuli man banta, si mabai kita guna mpermuliaken Tuhan? Si enda me harus siukuri ras-ras i bas bahan perpulungen jabu-jabunta. Kuga kita ibabai guna tuhu-tuhu min kita banci metenget rikut ka pe uga kita banci nempatken dirinta, dalanken kebudayan-kebudayan ndai, si tentuna enda harusna maba dampak si mehuli i bas kegeluhenta tep-tep wari. Bagi si ituriken Rasul Paulus ndai pe, maka lit mungkin si ngatakenca, kai pe banci ilakoken, tuhu, tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Ola ise pe ngukuri untung man dirina saja, tapi inget pe ngukuri keuntungen kiniulin man kalak si deban. Arah enda kita isingetken maka i bas pendalanenta kerna erbudaya, apakah budaya secara tradisional, rikut ka pe budaya modern enda, harusna enda la ilakoken alu mekarus, alu meros, tapi situhuna i je mabai kita ngukuri kiniulin ka man kalak si deban. Ngukuri kai dampak si mehuli man sekelewetta. E maka kekelengen i Tuhan, ogenta i bas 1 Korinti ndai, i je Rasul Paulus ngajarken perpulungen i Korinti, si lit i je persoalen kerna bisa atau tidakkah kita sebagai orang Kristen, kalak Kristen jemaat i kota Korinti bas paksa si e, banci denga nge kita man ras-ras kalak si la tek man Yesus Kristus alu pangan si enggo ipersembahken man berhala-berhala? Rasul Paulus ndai mbabai perpulungen, ningetken perpulungen, maka si e harus tuhu-tuhu min jadi sada prinsip, maka kalak si enggo erkiniteken man Tuhan Yesus, khususna kalak Kristen i kota Korinti bas paksa si e, adi kin ia man ras-ras kalak si la erkiniteken man Tuhan Yesus, alu pangan si enggo ipersembahken man berhala-berhala, maka nina Rasul Paulus, "Ola pan pangan e. Erkiteken kalak si ngatakenca man bandu e, dingen erkite-kiteken penggejapen i bas pusuh si la tetap. Janah labo situhuna kerna penggejapenndu, labo penggejapenta sebagai kalak Kristen nina, tapi penggejapen kalak si ngerana kerna pangan e man bandu nina. Gelah ola mpeturah kitik ukur, ya, gelah ola mpeturah lanai siangkan i tengah-tengah perpulungen." E maka nina Rasul Paulus, lebih baik tidak memakan makanan si e, sebab banci saja menimbulken lanai si periahen i bas tengah-tengah perpulungen. Ate Rasul Paulus ngatakenca kerna pendalanken man pangan si enggo ipersembahken man berhala, enda arus min metenget. Janah ula kita, ula kam membela dirindu alu ngatakenca, "Adi enggom kukataken bujur man Dibata, engkai maka ipandang kalak aku? Adi enggom kukataken bujur man Dibata kerna pangan e, engkai ka maka jadi persoalen man kalak si deban i tengah-tengah perpulungen?" Rasul Paulus ngatakenca, adi e kin maba si la keriahen ukur, pangan-pangan e la ipan. Em persoalen i bas penelanken salah sada budaya i bas konteks jemaat Korinti. Tentuna, kekelengen ni Tuhan, kita labo ngerana kerna masalah pangan i bas konteks perpulungen jabu-jabunta genduari, tapi ngerana kerna uga cara pandangta terhadap budaya si lit i sekelewetta. Adi enda ndai persoalen kerna pangan, kita ibaba kerna masalah kuga kita sebagai orang Kristen banci min tuhu-tuhu megermet i bas dalanken kebudayaan, apakah itu budaya tradisional ataukah budaya modern. Janah tentuna kekelengen ni Tuhan, pedalankenta e ula min mpeturah si la mehuli man sekelewetta. Harusna e mpeturah kiniulin, janah la terjeng kiniulin man kalak si deban, iajuk pe gelah kerina e arus jadi kemulian man Dibata, arus mpermuliaken Tuhan. Budaya si lit yang kita hidupi tentuna enda banyak mengandung nilai-nilai si positif, si mehuli. Sebab kebudayaan pe membawa kita manusia gelah nggeluh i bas kiniulin. Amin gia harus iakui nge maka mbue ka nge nilai-nilai si negatif, dampak si negatif, si menimbulken si la mehuli arah budaya-budaya si dalanken kita ndai. I bas budaya kalak Karo si adi, lit ka cara kegeluhen si enda arus itadingken. Misalna, nehken cibal-cibalen man kalak si enggo mate, ngoge tanda-tanda ntah pe gerek-gerek, ermangmang ntah pe erbahan tabas, ras cara-cara kegeluhen si enda banci ikataken kebudayan si adi arus enda itadingken. Tetapi nilai-nilai si mehuli, e me kap si sampat-sampaten, ngeripe, ya, runggu i bas muat sada keputusen, erpalasken si sue ras Kata Dibata, enda arus sijaga ras sipertahanken. Rikut ka pe budaya modern si genduari siidah, perkembangan zaman enda mbabai nterem jelma, mbabai kita banci saja lanai lit kinihamaten man nilai-nilai budaya Karo si mehuli ndai, itambahi ka alu cara kegeluhen si ncidahken kebebasen si lanai terjaga, kebebasen si lanai ibatasi oleh norma-norma ras nilai-nilai budaya ras nilai-nilai agama. Si enda pe arus itadingken. Kita hidup menghidupi budaya modern ras budaya Karo ndai secara tradisional ndai, enda mbabai kita gelah min kita sebagai manusia si nggeluh i bas masyarakat sosial tuhu-tuhu berdampak man doni enda. Itambahi ka maka kita sebagai kalak si erkiniteken man Dibata, iingetken man banta, kita la terjeng dalanken budaya ndai, la terjeng hanya menghidupisa, tetapi iajuk pe maka kerina e, kebudayan e arus ipake, arus enda guna kemulian Dibata, arus ikembangken, ya, arus lit i je kehamaten ras pujin man Dibata si mada kegeluhen. E maka kekelengen ni Tuhan, bapa nande turang ras senina, enda me renungen perpulungen jabu-jabunta. I bas piga-piga minggu ke depan enda, kita ngerana kerna erbudaya. I bas wari enda, sebagai pembukaan man banta, sebagai pondasi si penting man banta, kuga kita sebagai kalak si erkiniteken, sebagai ngawan gereja, tuhu-tuhu banci kita memiliki cara rukur si tepat, si payo i bas dalanken kebudayan si lit i bas paksa genduari. Dibata si pengasup kita, janah kegeluhenta tuhu-tuhu mpermuliaken Ia. Amin.